Тыа сиригэр күннээҕи түбүк үмүрүйдэҕинэ, үлэттэн сынньанар сиринэн культура дьиэлэрэ буолаллар. Нам улууһун Хатырыгар кулууп дьиэтэ хаарбах туруктаах диэн 2 сыллааҕыта бу эбийиэги саппыттара. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ дьон сынньалаҥын тэрийэр үлэһиттэр кыһалҕалаахтык үлэлии олороллор. Олег Колесов сырдатар. Бу тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх Хатырык сиригэр 1969 сыллаахха кулууп дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. 600 квадратный метр иэннээх улахан дьиэн 2014 сыллаахха алтынньыга 5 нүмердээх уурааҕынан анал хамыыһыйа харбах туруктаах дьиэ диэн саппыта. 1012 сыллаахха аан бастаан бу харбах туруктаах буолан эмискэ үлэ быыһыгар сылдьан бу үөһэ потологу суллан түспүт этэ. Ис-тас өттүлэригэр улахан эмэҕирии бөҕөтө барда. Сайдам сынньалаҥ киинэ сэттэ үлэһиттээх. Күн бүгүн дьиэтэ уота суох хаалыаҕыттан спорт саалаҕа биир кыра хоско кыттыһан үлэлииллэр. Икки тус-туһунан былааннаах тэрилтэ бириэмэ аттарынан соруктарын ситиһэр туһугар туруулаһаллар. Дьоҥҥо-сэргэҕэ оскуола оҕолоругар анаан ыытар куруһуоктарын нэһилиэк бары тэрилтэлэригэр көһө сылдьан тохтоппокко үлэлэтэллэр. Бу кып-кыра хоспутугар сорох ардыгар ыксал тирээтэҕинэ куруһуоктарбыт игин буолаллар. Төһө кыах баарынан барыга бары кыттан туох баар улуусная, республиканскай мероприятиеларга, арааһынай грантовай программаларга игин барытыгар кытта сатыыбыт. Оттон быйылгаттан буллана түөлбэ программа ылыммыппыт. Баһылык өйөөн 100 тыһыынчаны көрөн турар. Инньэ гынан түөлбэлэринэн 12 түөлбэлээхпит, ол сүнньүнэн үгүс үлэлэрбит на конкурсной основе бара тураллар балаһыанньа быһыытынан. Барыта чөл олоҕу кытта сибээстээх, үксэ спортивнай уонна культурнай игин ити уопсай тэрээһиннэр сүнньүлэринэн. Үлэлииргэ да бэлэмнэнэргэ да условия суоҕун аахсыбакка нэһилиэк дьоно барыга бары көхтөөхтүк уонна ситиһиилээхтик кытталлар. Саҥа кулууп бырайыагын оҥоһуллан бэлэм сытар, үбэ-харчыта көрүллэн хаһан тутулларын үлэһиттэр да олохтоохтор да эрэнэ кэтэһэллэр. Олег Колесов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.